Алагиры уынгтӕй иуы фӕндаг фидӕны аз сцалцӕг кӕндзысты. Алагирская уынджы фӕндаджы уавӕры тыххӕй цӕрджытӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн фехъусын кодтой комкоммӕ эфиры рӕстӕг. Фӕндагыл ӕрвылбон цӕуы бирӕ адӕм, фӕлӕ йыл хӕдтулгӕйыл ацӕуын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Алагиры администрацийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй куыстытӕ фӕкъуылымпы сты, доны хӕтӕлтӕ ӕмӕ канализаци ивын кӕй бахъуыд, уый тыххӕй. Фарста аиуварс кӕныныл ныридӕгӕн кусынц. В этом году мы один участок от улицы Терешковой до улицы Бутаева мы отремонтировали полностью. Остальной участок мы запланировали на следующий год. И поэтому граждане этой улицы обратились только лишь потому, что нужно было ее чуть-чуть привести в порядок, чтобы они там могли ходить. Мы это сделаем в этом году, а в следующем году мы полностью заменим асфальтное покрытие. Этот участок будет осуществляться за счет республиканских средств, которые нам фактически уже выделили. Ну, лимиты еще не были доведены, но в следующем году мы уже будем работать полностью, как только нам погодные условия позволят.